Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Usikum wa iyaya awlan bittaqullah faqad fazal muttaqun. Kama qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Wazkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Ila al-akhir ayat. Wa ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Syekh, kurang dengar suara. Segala puji dan puja adalah milik Allah Rabbul Alamin sebagai pencipta alam semesta, Ar-Razzaq yang telah menyediakan semua bentuk rezeki kepada hamba-hambanya, imma hamba yang beriman atau tidak beriman, rezeki Allah tetap disediakan kerana mereka semua makhluk Allah Rabbul Alamin. Selawat dan salam atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, satu-satu Nabi yang diutuskan oleh Allah kepada semua bangsa dan semua kaum, berbeza dengan Nabi sebelumnya. Untuk kaum, untuk Bani Israel faqat, tidak untuk semua bangsa dan kaum. Mudah-mudahan Allah Rabbul Alamin kembalikan kita semua menjadi khairul ummah, sebagaimana satu ketika umat ini walaupun sedikit tetapi hebat, kuat, dihormati dan disegani. Yang saya hormati Tuan Imam Masjid As-Salam, ahli-ahli jawatan kuasa komitinya, pimpinan-pimpinan masyarakat tempatan, yang saya muliakan Pak Jaya sama jemaah-jemaahnya yang telah berusaha untuk mengatur program ziarah saya ke Surabaya. Kali pertama saya di Surabaya. Indonesia sudah banyak kali, tapi tidak di Surabaya. Alhamdulillah, dia akan jadi kenangan bagi saya, keluarga saya, insya Allah. Jemaah yang kami hormati, alhamdulillah tajuk yang telah kita pilih buat saya ialah tentang innallaha la yughayyiru ma biqaum hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tak akan ubah keadaan kita, satu-satu kaum, satu-satu kumpulan, seseorang, kalau dia telah mengambil keputusan tidak mau berubah. Walhasil Allah itu Khaliq, Maha berkuasa, Qadirun ala kulli syai'in. Dia bisa ubah. Dia hanya sebut kun fayakun, habis. Tapi dia sendiri memberitahu kepada kita, dia tidak akan ubah keadaan kita
sehingga kita sendiri bersedia untuk berubah. Jemaah yang kami hormati, Islam yang telah dipilih oleh Allah sangat indah. Satu-satu agama yang mampu menyatu padukan semua kaum, bangsa dan kabilah. Tak kira dia Arab, bukan Arab, orang Tionghoa, orang India, orang Eropah, kita boleh hidup bersatu padu dan terus maju. Ayat yang sering kita dengar, khatib tidak lupa membaca, bukan di Surabaya saja, satu dunia sama saja. Setiap Jumaat, khatib akan mengingat kembali umat Islam dengan pernyataan dari Allah. Firman-Nya telah saya baca sebentar tadi dalam muqaddimah, yang mana Allah menyeru, ya ayyuhallazina amanu ittaqillah. Allah tidak seru orang biasa, dia menyeru, dia memanggil orang yang telah mengaku beriman kepada dia. Ittaqillah. Apa itu iman? Apa itu takwa? Haqqa tuqatih. Dan ketakwaan itu mesti benar-benar, bukan saja-saja cuba-cuba. Kemudian yang heran ayat itu, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Dan pastikan kita ini tidak akan mati, kerana mati itu pasti. Mati itu satu keyakinan. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Allah berfirman, sembahlah Tuhan kalian sehingga datangnya keyakinan. Artinya sehingga datangnya maut. Hatta orang yang belum muslim yakin juga dia mesti mati, kerana kematian itu satu kepastian. Tapi yang heran ayat ini, Allah menyeru orang beriman supaya bertakwa. Kemudian Allah ingatkan orang beriman dan bertakwa, jangan mati kecuali dalam Islam. Sepatutnya Muslim dulu kan, baru iman, baru takwa. Sepatutnya Muslim, mukmin, muttaqi. Tapi ini terbalik. Iman, takwa, kemudian jangan mati melainkan dalam Islam. Berarti paling minimum. Saya contoh sedikit ya. Apa itu iman? Ramai di antara kita tak begitu fokus tentang iman. Tentang Islam, alhamdulillah, salatnya, zikirnya, mengajinya, hafalan Qurannya, itu Islam. Iman ini berlaku di zaman Nabi. Qalatul A'rab, amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Ini berlaku dialog antara orang Arab Badui di zaman Nabi. Orang Arab, bukan orang Ajam, bukan orang Indonesia, orang Malaysia, orang Arab. Bila bertemu dengan Nabi, mereka mengaku qalatul A'rab, amanna, kami beriman. Nabi mana tahu keimanan seseorang? Urusan keimanan, urusan dalaman kan. Satu orang boleh pakai pakaian hebat, jubahnya hebat, ya, serbannya hebat, janggutnya hebat. Imannya wallahu a'lam, Allah saja yang Maha mengetahui.
Jadi orang ini kata, kami telah beriman. Rasulullah SAW tidak bisa confirm dan komen. Ini urusan kebatinan dalaman. Allah saja yang melihat hati manusia. Tapi turun wahyu. Qul lam tu'minu, katakan ya Muhammad kepada mereka, kamu belum iman lagi, belum beriman. Iman bukan ucapan-ucapan kosong, tidak. Walakin qulu aslamna. Cukup. Kamu mesti merendah diri, humble. Cukup kalau kamu mengaku kami sudah Muslim. Cukup. Jangan terlalu angkuh, bangga. Oh, iman saya hebat. Jangan, biar Allah yang menilai. Walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum wa in tuti'u Allah wa rasulahu la yalitkum min a'malikum syai'a. Kalau iman itu sudah benar-benar masuk dalam jiwa kamu, hati kamu, berbeza. Orang beriman ini pertama, kita tahu Rasulullah telah bersabda, maksudnya la tadkhulul jannah hatta tu'minu, tak bisa masuk syurga tanpa iman. Bukan sekadar muslim, tanpa iman tidak bisa masuk syurga. Tapi yang bahagian iman cabangnya banyak. Saya yakin semua masyarakat di Surabaya, di Indonesia lebih faham daripada saya tentang pecahan-pecahan cabang-cabang iman. Tapi satu yang saya ingin tambah, Nabi juga bersabda, la iman liman la amanatalah. Tak ada iman kalau orang itu tidak beramanah. Diri kita amanah, Quran amanah, keluarga amanah, jawatan-jawatan amanah, kerja amanah. Apakah kamu telah laksanakan amanah itu dengan baik? Itu kita perlu tanya. Nabi sebut lagi, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayya min walidihi wa walidihi wa nasi ajma'in. Tidak sempurna iman kamu terhadap Nabi Muhammad Rasulullah, itu tak sempurna. Kalau kamu tidak sayang Nabi lebih dari orang tua kalian, anak-anak kalian, dan manusia seluruhnya, kita memang sayang banyak benda, sehingga diri kamu mesti sayang Nabi lebih daripada segala-galanya, lebih dari diri kamu. Kalau kamu ada pandangan, pendapat, tapi Allah tetapkan, Nabi dah tetapkan, orang beriman tetap sami'na wa ata'na. Ati Allah wa ati Rasul yang dibaca oleh imam tadi. Orang beriman mesti taat. Ini kehebatan umat dulu. Bukan kerana dia lebih maju segi dunia, teknologi, lebih kaya dari kita, kita lebih kaya dari mereka. Rumah-rumah kita umumnya lebih besar dari rumah Nabi, kan? Pernah ziarah rumah Nabi, bapak-bapak? Biasa ke Madinah tidak? Yang mana tempat makam Nabi, itu rumah dia. Rumah kita lebih hebat, kan? Tapi kekuatan, kehebatan orang dulu tidak bergantung kepada material. Dia bergantung kepada sami'na wa ata'na. Umat dulu dengar, patuh, Allahu Akbar.
Siapa saja bagi pandangan, kalau Allah telah tetapkan seperti mana Allah berfirman, sikap-sikap orang beriman, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amra ay yakuna lahum khiyaratu min amrihim. Itu sifat orang-orang dulu. Lelaki atau wanita beriman, bila Allah dan Nabi telah tentukan sesuatu urusan, suatu penentuan, dia tidak ada pilihan lagi. Nanti dulu saya mau tanya A, B, C. No more A, B, C. Kalau jelas firman Allah, jelas Nabi telah terangkan sesuatu, sami'na wa ta'na habis. Tapi orang beriman akhir zaman ini agak berbeza, kan? Banyak pandangan, banyak pendapat. Allah tahu, bukan Allah tak tahu kelemahan kita. Sebab itu Allah selalu beri peringatan kepada kita. Tapi kita masih lalai. Jadi sesiapa saja bila menyampaikan sesuatu atas nama Islam, atas nama Allah, dia tidak boleh mengkhianati amanah. Dia kena sampaikan sebagaimana Allah mau kita sampaikan. Itu Rasulullah telah ingatkan umatnya, ad-dinu nasiha. Apa itu din? Din itu adalah suatu agama yang fokusnya untuk menjaga keikhlasan kita dan senantiasa mempunyai idea, plan, memberi nasihat, peringatan demi peringatan. Ditanya sahabat, liman ya Rasulullah, nasihat untuk siapa? Lillah wali kitabihi. Jangan lillah tapi tidak li kitabihi. Ramai orang beramal ikut lillah tapi caranya bukan li kitabihi wali rasulihi. Sedangkan panduan sudah ada. Kalau mau nasihat, mau betulkan seseorang, itu bagus. Agama mengajar kita jadi umat yang bertanggung jawab, amal ma'ruf nahi munkar. Kalau lihat sesuatu yang salah, salah menurut siapa? Salah menurut saya, menurut tuan-tuan tidak. Salah menurut Islam. Menurut Allah salah. Menurut Nabi salah. Sebab itu kita kena terus memberi peringatan. Lillahi wali kitabih wali rasul. Dan cara kita menegur, menasihat orang mesti dengan uslub yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Penuh kasih sayang, bukan penuh kemarahan, kebencian, tidak. Penuh dengan kasih sayang. Kenapa kita nasihat anak-anak? Karena kita sayang anak kita, kan. Walaupun sudah nasihat, dia degil juga, tak mau berubah. Kita masih nasihat tidak? Nasihat lagi, sampai sekarang masih nasihat lagi, walaupun dia sudah tua. Karena dia masih pangkat anak. Nah, itu istiqamah kita. Kesimpulan dalam bab iman ini saya ringkaskan dengan 3 I. 3 I. Semua umat Islam perlu revisit, fokus kembali. I pertama, intention, niat kita. Apa niat kita? Kita datang solat, kita datang mengaji, belajar. Apa niat kita? Niat kita yang sebenarnya lillahi ta'ala. Mesti innamal a'malu binniyat, kan? Hadis pertama Sahih Bukhari dikumpulkan daripada Amir Mukminin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu.
Katanya, sami'tu ya Rasulullah yaqul. Kita sedar bapak-bapak, ibu-ibu, kalau sahabat kata sami'tu, ada yang qala Rasulullah, ada ra'aitu Rasulullah. Kenapa berbeza mukaddimanya? Bila sami'tu artinya waktu Nabi sedang menyampaikan nasihatnya, dia ada di situ. Macam bapak-bapak hari ini bisa, saya dengar daripada Pak Husin ini. Karena waktu saya berkata, Bapak ada, Bapak bisa kata, saya dengar langsung dari dia. Kalau yang tidak ada sini, tak boleh kata saya dengar. Nah, itu sudah tidak beramanah, tidak ikhlas. Dan kadang sahabat tidak sebut sami'tu. Utsman bin Affan mengambil wudhu, kemudian dia ajar sahabat yang lain. Sahabat tanya dia, dia kata ra'aitu, saya lihat wuduk Nabi. Artinya waktu Rasulullah berwuduk, oh Utsman ada di situ, menyaksikan kaifiat Nabi mengambil wuduk satu persatu. Langsung dia ikut. Sebab itu dia kata, saya berwuduk kerana saya lihat Rasulullah berwuduk macam itu. Allah. Kalau yang dengar dari orang lain, cukup dia kata qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini contoh. Niat kita kena betul. Allah suruh kita jangan mati melainkan dalam Muslim. Ayat yang kedua dinamakan iman, yang perlu difokus oleh semua umat Islam akhir-akhir ini di zaman-zaman yang penuh dengan ujian dan fitnah, ialah iman. Kalau iman itu sudah kuat, lihatlah hasilnya. Innamal mu'minuna ikhwah fa aslihu baina akhawaykum wattaqullah la'allakum turhamun. Orang kalau sudah beriman, di antara tugas orang beriman ialah senantiasa memikirkan bagaimana nak mengislahkan umat. Bukan bergaduh, bukan fitnah memfitnah, tapi mengislahkan. Fa aslihu baina akhawaykum. Kita saudara dunia sampai akhir. Karena semua kita umat Islam sekarang sudah mengucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kita sudah asbah ikhwan. Iman itu perlu diziarah sekali lagi. Mudah-mudahan iman itu nanti iman shadiq, bukan perasaan saja, sebutan saja. Iman yang benar. Kalau ada masalah, orang beriman senang saja, sifat-sifatnya Allah dah tunjuk. Ya ayyuhallazina amanu atii'u Allah wa atii'ur rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allah wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal akhir zalika khairu wa ahsanu taqwila. Allah dah tunjuk sifat orang beriman. Dia senantiasa taat pada Allah. Taat pada Allah mutlaqan, tanpa soal. Kenapa ya? Kenapa tak perlu? Sami'na wa ata'na. Taat kepada Nabi, sami'na wa ta'na. Sampai selain Allah, Nabi, manusia, ulil amri, orang tua kamu, suami kamu yang wajib taat, tapi mahdud, ada batasnya, tidak mutlak. Selagi apa yang disuruh oleh sesiapa tidak bercanggah dengan qala Allah wa qala Rasulullah, taat. Kalau sudah bercanggah, maka ada beza pendapat, itu normal. Jangan kita rasa itu problem besar, itu normal.
biasa. Bila ada perselisihan, perbezaan nilai, pandangan, pendapat, fa in tanaza'tum fi syai' farudduhu ila Allah wa rasul. Habis. Sama-sama kita merendahkan diri, tawadhu. Lihat firman Allah itu bagaimana, sabda Nabi bagaimana, selesai. Win-win situation. Semua orang berjaya, tidak bermusuh lagi. Kerana bukan pandangan saya, bukan pandangan Tuhan, bukan pandangan orang. Ini qala Allah wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semua orang Islam mesti asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Berhenti, habis. Mudah, bukan susah. Sebab itu Allah suruh kita pastikan kita semua Muslim. Minimum sifat orang Muslim ialah al-Muslim man salimal muslimun min lisanihi wa yadihi. Minimumnya. Dia ada maksimum, kita sentuh yang minimum. Seorang Muslim yang sebenar ialah seorang Muslim yang sangat jaga lidahnya dan tangannya daripada mengganggu orang Islam yang lain. Senang kan? Saya ada kelemahan, tegur, no problem. Saya terima kerana teguran kamu lillahi ta'ala. Ada dalilnya, saya terima. Sami'na wa ta'na. Tapi umat akhir zaman yang semakin maju dengan IT-nya, dengan AI-nya, dia semakin sami'na wa asayna. Dengar. Tapi not yet. My way. Mana boleh my way? Kan? Kalau mau beri barang boleh co-way, causeway, MW, itu macam way ada. Tapi untuk din Islam, Allah SWT, wa anna hadza sirati mustaqima fattabi'uh. Ini jalan aku. Allah berfirman, ini jalan aku, jalan yang lurus, ihdinas siratal mustaqim, yang diminta oleh setiap umat Islam setiap hari. Tapi hanya lip service, minta saja, bukan dengan hati, hanya ucapan kosong. Ihdinas siratal mustaqim, lepas tu ikut jalan masing-masing. Bila sudah minta, follow up permintaan itu. Bukan Allah yang tunjuk, wa anna hadza sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqu bikum an sabili ila al-akhir. Jelas firman Allah, kamu kalau sudah ikut jalanku, Quran, dan saya suruh ikut Nabi, dan saya juga suruh ikut para sabiqun awwalun minal muhajirin wal ansar, kalau itulah ikutan kamu, alhamdulillah. Setiap kali bila Allah kata ikut jalanku, bila tunjuk fattabi', langsung Allah sambung wala tattabi'u subula. Bila sudah ikut jalan yang lurus, jangan campur dengan jalan yang lain lagi. Berhenti di situ. Kita masalah ikut-ikut, yang lain pun ikut, sama-sama ikut. Itu semakin berpecah. Kalau kita tidak mau berubah, tidak mau kembali kepada kesatuan ummah yang berlandaskan wahyu, bukan nafsu dan pandangan, dan ikut sunnah Nabi Muhammad SAW, kita semua akan menyesal. Mati mesti mati, kita menyesal. Kita tahu soalan kubur itu apa, kan bapak-bapak? Sudah tahu soalan kubur? Sudah tahu belum? Tahu sudah kan, soalan bocor namanya. Kalau masih gagal, itu memang parah ya. Macam orang mau masuk ujian kan, soalan sudah dikasih oleh guru-guru. Ini soalan-soalan ini, siapkan jawabannya. Jawaban pun sudah kasih. Kalau gagal, ini memang
musibah besar. Kan? Contoh saja. Sebab itu bila Allah suruh kita wala tamutunna illa wa antum muslimun, saya rasa agak sedih. Tapi di barat luar biasa. Barat baru dapat hidayah Allah. Kerana orang barat memeluk Islam melalui pembacaan. Banyak orang barat suka baca. Dia tidak macam orang timur. Orang timur suka mengikut. Dia ini mukallidin. Sana orang yang suka baca. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Dia baca. Bila dia baca-baca, dia nampak indahnya Islam. Satu-satu agama yang mampu menyatu padukan semua bangsa, semua kaum. Allah dapat hidup bersama, aman, solat bersama, tidak ada kawasan khusus orang putih saja, orang hitam saf kedua, tidak, siapa dulu itulah tempatnya, sama, adil di sisi Allah. Kalau datang puasa nanti bukan oleh orang, kalau kaya dia puasa hanya setengah hari. Kalau orang biasa dia puasa sepenuh hari. Kalau orang Arab puasa 5 jam, orang bukan Arab 10 jam. Tak ada perbezaan. Hukumnya sama di sisi Allah. One law for everybody. Satu peraturan untuk semua orang Islam. Tak kira kaya miskin, sama saja. Kan? Itu indah. Satu keistimewaan, uniknya agama Islam. Mana-mana kita pergi sekarang, tak pernah you pernah dengar suara azan Allah is the great. Tak ada. Tak pernah orang ganti Allah takbir ataupun azan dengan bahasa lain. Tak ada. Tetap Allahu Akbar, Allahu Akbar. Di China, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mongolia, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Afrika, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Amerika, Allahu Akbar, Allah. Tak pernah berubah. Tetap satu yang telah dipilih oleh Allah dan diajar oleh Nabi. Habis. Semua orang faham. Bukan kita orang boleh solat di belakang orang Afrika, boleh tidak? Imam orang Afrika boleh tak? Kita jadi makmum. Sama saja. Fatih Allahu Akbar, semua sama. Tidak berubah. Tetap bukan Allah Maha Besar, ada Allahu Akbar. Maknanya Maha Besar. Lafaznya satu. Indahnya orang Afrika boleh jadi imam, orang Cina boleh jadi imam. Pasal bahasanya sama. Satu bahasa menyatu padukan umat ini. Bagaimana ya umat ini bisa berpecah? Parah kan? Kenapa kita boleh berpecah? Islam datang bersatu. Wazkuru ni'matullahi alaikum. Ingat nikmat Allah kepada kalian. Iz kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Dulu kamu hidup bermusuh-musuh antara satu dan datang Islam menjadikan kamu ikhwana, bersatu. Lepas bersatu berpecah lagi. Na'udzubillahi minaz zalik. Teruskan saja kesatuan. Kalau ada salah saya, maklumkan pada saya dengan penuh kasih sayang dan hormat. Jangan hina saya, jangan aibkan saya, jangan begitu. Ruhama'u bainahum, bukan ruhama'u bainahum Muhammad Rasulullah wallazina ma'ahu asyidda'u wal kufar. Syidda' wal kufar artinya pendirian tegas, tidak kompromi. Hak itu hak, batil itu batil, halal itu halal, haram itu haram. Tidak berkompromi dengan orang yang tidak beriman. Tapi sama-sama orang beriman, ruhama'u bainahum. Kita sudah terbalik.
Sama orang yang tidak beriman ruhama. Sama orang beriman syiddah. Oh, kenapa sampai begitu? Saya sudah merantau Eropah, adakan dialog, macam-macam perjumpaan sama orang yang belum Muslim, sama orang Nasara, sama orang Buddhis, sama pendeta-pendeta. Dan mereka juga akur kepada kebenaran Islam. Apa tajuk you pilih, kita bersedia. Human right, we are ready. Freedom, we are ready. Semua kita ready. Dan bila kita persembahkan, mereka sendiri mengaku bahawa apa yang saudara sebut itu, terima kasih, bagus. Mewakili semua orang, tidak mewakili satu bangsa, satu kaum. Kerana Islam itu rahmatul lil alamin, untuk alam semesta. Keadilan, justice for all, atau no justice for all. Keadilan mesti semua, tak kira Muslim tak Muslim, hak masing-masing mesti dijaga. Kerana Allah yang ciptakan kita, Dia juga jadikan orang yang tidak Muslim, tetapi hak mereka juga diberi oleh Allah. Hak makan, minum, dia ada makan tidak? Kadang-kadang rezeki dia lagi banyak, bukan? Kita pun, kita lagi miskin dari mereka. Allah kan, siapa usaha dia dapat. Kalau kita tak ubah, jam berapa ya Mak Isya? Ini ada sinyalnya, Ustaz. Tak apa. Berapa lama lagi? 4 menit. Ya? 4 menit lagi. 4 minit lagi ya. Maaf kerana saya kalau sudah cakap lupa waktunya. Ya. Maaf ya Bapak. Tapi ringkasnya, jaga fokus iman. Ya, kalau iman aman. Bila aman, mudah diislahkan kerana Allah. Ya, semua Nabi fokus iman. Dia bukan fokus ritual lagi. Iman dulu, iman dulu. Kemudian kalau iman sudah kita yakin betul, ati Allah wa ati Rasul, itu iman yang betul, maka ayat yang ketiga, istiqamah. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah. Kita tahu ayat-ayat begitu. Kelemahan kita orang Islam, kadang-kadang semangat itu kuat, alhamdulillah, tapi tidak istiqamah. Kalau Islam datang mengajar kita bersatu, wazkuru ni'matullahi alaikum iz kuntum a'daan fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'mati ikhwana. Bermusuh sekarang kerana Islam dan la ilaha jadi satu, sudah bersatu, jangan lagi berpecah. Syukur nikmat itu, jaga. Bila kita syukur, jaga. Kalau ada masalah, duduk, bincang. Kalau dia salah, betulkan. Dia tidak mau berubah, apa nak buat bapak-bapak? Kalau kita nasihat, orang itu tak mau berubah, apa yang perlu kita buat? Apa perlu kita buat? Jangan kata, out you go. No, jangan begitu. Nabi pun siang berdakwah, malam berdoa. Yang ubah bukan kita. Yang bisa ubah hati orang, Allah. Sampai Nabi ditegur oleh Allah kerana pakmannya kan, innaka la tahdi man ahbabta walakinnallahu yahdi man yasha. Akhirnya bapak-bapak, masa sangat terhad. Ya, saya ingin mengajak bapak-bapak supaya fokus kembali kekuatan tanggungjawab kita sebagai khairul ummah, sehingga Allah bertanya pada kita, wa man ahsanul qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila shalihan wa qala innani minal muslim. Siapakah perkataan ucapan lebih disukai Allah daripada orang yang guna mulutnya untuk mengajak dakwah. Dakwah adalah satu usaha yang sangat penting, telah ditinggalkan oleh umat Islam amnya. Kenapa?
Ini yang saya buat sedikit tazkirah, bukan dakwah. Itu taklim, itu tazkirah, ini nasihat. Dakwah ialah mengajar orang yang belum Islam pada Islam. Itu dakwah. Itu yang dibuat oleh Nabi, oleh sahabat dalam masa yang singkat. Kota Mekah yang penuh 90% orang musyrikin, dalam 23 tahun 100% Muslim. Kerana kekuatan dakwah. Kalau kita tidak aktif dakwah, sibuk bergaduh sama sendiri, akhirnya apa jadi? Mereka berdakwah. Bila mereka mulai dakwah, umat ini berkurangan. Betul tidak? Isyarat, masuk isyarat. Betul? Ya, alhamdulillah. Jadi kita berhenti bagi laluan untuk azan. Kemudian kita sambung sedikit insya-Allah. Dan ada satu saja tanya jawab, kalau Allah izin. Jazakallahu khair.
استووا واعتدلوا ساووا صفوفكم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله
Di masjid ini tidak bisa terlalu malam soalnya. Ya. Jadi yang ditebakkan Satu ayat. Ya. Oh iya, buka dulu. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban barakan fi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'du. Alhamdulillah para bapa-bapa dan ibu-ibu, kita telah salat isya berjamaah. Dan sebelum kita langsung pada tanya jawab, saya ingin akhiri dengan bagaimanakah umat Islam ini bisa kembali kepada zaman kecemerlangannya, the golden age of Islam. Bagaimanakah umat ini dapat gelaran dari Allah, kuntum khaira ummah ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kalian sebaik-baik umat, bukan percuma gelaran ini diberi pada umat Nabi kerana amanah yang dipikul oleh umat ini. Ukhrijat linnas, kita adalah sebaik-baik manusia, kumpulan umat kepada manusia keseluruhannya, bukan kepada kita saja. Kerana kita jalankan tugas amal ma'ruf nahi munkar. Gagalnya kita lupa apa itu amal ma'ruf nahi munkar yang sebenar. Lalu Allah ingatkan kita, wal takum minkum ummah yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Kalau kita ingin menjadi umat berjaya, kita perlu kembali pada ayat, hendaklah di kalangan kamu wal takum minkum ummah. Apa maksudnya? Di kalangan pemimpin-pemimpin Islam ada yang menjalankan dakwah khair, dakwah Islam. Yad'una ila khair, itu Islam. Kemudian baru ya'muruna bil ma'ruf yanhauna 'anil munkar. Pemimpin, ada orang yang berdakwah sama pemimpin. Macam Nabi pemimpin umat, dia mengajar pemimpin kabilah ini, pemimpin kabilah itu. Akhirnya masuk Islam. Dokter-dokter sama dokter, engineer sama engineer, ya, businessman sama businessman, professional sama professional. Setiap kumpulan masyarakat perlu ada kumpulan yang bertanggungjawab mengajak orang kepada Islam. Jangan serah pada kiai-kiai, imam-imam saja. Semua orang bertanggungjawab. Pelajar sama pelajar, businessman sama businessman. Sambil kita bisnes, kita berdakwah. Itu yang saya akan berangkat ke Dubai tiap-tiap tahun. Tujuan untuk melatih setiap profesional Islam menjalankan tanggungjawab, wal takum minkum ummah yatuna ila khair. Akhirnya kenapa ikut Nabi itu sangat penting. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha. Nabi tidak pernah cakap sesuatu tentang Islam ikut nafsu dan pandangan dia. Kita banyak pandangan kan? Itu pentingnya ikut Nabi kerana dia tidak mengikut perasaannya dalam urusan Islam. Dia tahu Islam itu Allah punya, dia sampaikan apa saja yang diwahyukan oleh Allah.
Akhirnya sudah mau tanya jawab, Nabi ingatkan umat kita, usikum bitaqwallah. Saya wasiatkan kamu jangan lupa bertakwa kepada Allah, seperti pesanan imam-imam setiap Jumat. Bagaimana ya cara nak bertakwa? Bagaimana kaifiatnya? Sam'a wa ta'ah. Itu Nabi yang sebut. Mudah. Dengar apa yang difirmankan Allah oleh sabda Nabi dan taat. Sami'na wa ta'ah. Wa in kana abdan habasyian, walaupun yang menyampaikan itu, yang tegur itu orang hamba abdi, orang hitam, jangan kira orangnya. Unzur ila maqal la tanzur ila man qal. Lihat apa yang dikatakan, bukan siapa yang berkata. Kemudian Nabi warn umat ini, khairu ummah man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan katsira. Siapa yang hidup selepas wafatku, pasti kamu akan bertemu kepada suasana yang mana umat ini akan berpecah dengan pecahan yang luar biasa. Ketika itu apa pesanan Nabi? Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdi min ba'di. Allah. Panduan sudah ada. Kalau suasana itu berlaku, kalian punya panduan bagaimana? Apakah rujukan kamu? Sunnahku dipegang. Kalau masih korang faham, jangan lupa sunnah khulafa ar-rasyidin. Khulafa ar-rasyidin bukan sembarang orang. Selamat bersatu kita, terus kita maju. Kita kena berubah sebelum terlewat. Akhirnya kita rugi seperti mana saya kata, 23 tahun Mekah berubah jadi 100% Muslim. Taif berubah, Madinah berubah dalam masa 23 tahun. Kita sudah Islam berapa puluh tahun bapak-bapak? Sudah bawa satu kawan yang belum Muslim kepada Islam. Cuma fikir, kenapa begitu? Karena tidak fokus. Kita hanya jago bergaduh sama sendiri, tidak jago untuk medan dakwah, mengajar orang. Ingat, dakwah artinya mengajar orang luar masuk kepada agama kita, sesama kita. Itu nama harakah islahiyah, bukan harakah dakwah. Dakwah mengajar, ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Yang mana ahsan? Qala Allah, qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Begitulah peringatan saya yang terakhir untuk masyarakat Surabaya. Kerana ini adalah pertemuan saya terakhir. Besok saya sudah berangkat pulang, tapi insyaAllah saya akan terus doa supaya umat Islam bisa bersatu, maju, kuat atas dasar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada satu masalah yang orang Islam tidak boleh selesai kalau kesemuanya kembali kepada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selesai. Mudah-mudahan itulah yang kita harapkan, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita umat yang mempunyai fikrah yang terbuka, ingin berubah. Mau berubah Bapak? Tak dengar Bapak, mau berubah? Ya, mesti semangat. Kalau saya di Eropah, do you want to change? Kita akan dengar, yes, we want to change. Begitu semangatnya. Sini, ya. Itu semangat kita lain sedikit ya. Jadilah macam orang the Western, semangat luar biasa. Ya, gemuruh kalau kita kasih salam, assalamualaikum, seluruh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Begitu semangatnya. Allahu Akbar. Ini sedang berlaku di Eropah.
Ya, mudah-mudahan hidup kembali insya-Allah. Kalau ada soalan kita layan soalan, silakan. Ustaz, saya ada satu pertanyaan dari jamaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin bertanya, jika seorang muslim semasa hidupnya memiliki keburukan lisan terhadap sesama muslim lainnya, apakah taubatnya diterima meskipun dia belum sempat meminta maaf kepada orang tersebut? Jazakallahu khairan atas penjelasannya. Nah, apakah keadaannya kalau seorang muslim masa dia kebanyakan diguna untuk menghina, mengutuk, mengaibkan sesama umat, memfitnah, mengata, itu sudah jadi satu makanan kita sekarang. Enak sekali mengata, fitnah, semua. Lagi mengata, lagi sedap, okay, lagi manis, okay. Wahal kita tahu itu semua berdosa. Dan bukan dosa kecil. Wailul likulli humazatin lumah. Itu boleh membawa kepada dosa besar. Tapi kita sebagai umat yang telah difitnah, bukan oleh orang yang belum muslim. Saya guna kalimah belum muslim, saya tak guna non muslim. Sudah saya hukum dia. Kerana mereka kebanyakan yang belum muslim tak kenal Islam. Dia hanya kenal orang Islam. Islam dia tak kenal. Orang Islam dia kenal macam kita semua. Gaduh setiap-tiap hari. Dia tahu. Kalau orang Islam tiap-tiap hari dalam media bergaduh saja. Tak pernah damai, bukan. Tapi dia tak kenal Islam. Jadi saya panggil not yet Muslim. Sering saya panggil my not yet Muslim brother. Dia tanya, kenapa you panggil saya not yet Muslim? Satu hari Muslim. Saya tak mau, jangan. Saya memang sudah begini. Saya kata, insya Allah, jangan susah. Saya doakan. Jangan doa, takut. Doa pun dia takut. Saya kata, percuma, jangan susah. Tak perlu bayaran, free. Saya doa, satu hari Allah bagi. Ramai yang masuk Islam kemudian. Allah, bukan susah. Produk kita bagus, hanya salesman tak bagus. Kita orang yang tak pandai, ya, untuk jual produk kita. Jadi kalau sudah begini, dia sudah terlajak, jangan lupa doa. Yang bisa mengubah seseorang kadang ialah doa kita. Jangan terus bermusuh. Dia mau bermusuh dengan kita jangan panjangkan permusuhan. Kita maafkan sudahlah. Manusia mana yang tidak ada dosa kan, kullu bani adam khata'un wa khairu khata'in tawwabun. Semua anak cucu Adam mesti berdosa bila akhir balik, tapi orang yang paling baik di sisi Allah kalau dia berdosa dia taubat. Kalau dia tak sempat, biarlah kita maafkan dia. Tak perlu kita keras. Jumpa kamu di akhirat. Untuk apa? Mau gaduh lagi sana? Sana tak ada gaduh-gaduh lagi. Nafsi-nafsi semua. Kalau kita banyak doa, saya yakin. Saya dulu banyak juga difitnah. Ya, bukan orang yang tidak Muslim. Saya ingat kawan saya, saudara saya belum Muslim akan hina saya. Mereka tak hina saya. Mereka bantu dan mereka sokong keputusan saya. Tapi saya dihina oleh orang yang mengaku Muslim. Kerana apa? Kerana saya orang Cina Muslim. Kerana bangsa saya dihina. Ini Cina Islam. Ini mu'alaf. Apa dia tahu? Ya. Mu'alaf ini dia tak pandai. Kenapa orang Melayu dengar cakap mu'alaf? Salah jadi mu'alaf. Jadi bila orang sampaikan berita ini pada saya, ya, mu'alaf dah. Mu'alaf ini kalau bahasa utara, ya, Malaysia, mu'alaf dia kata, ini saudara baru. Apa yang saudara baru tahu? Saya mengaku saya memang tak tahu, tapi apa yang saya tahu saya sampaikan. Saya tak sembunyi. Akhirnya saya doa saja. Mereka hina saya. Dan orang yang tidak Muslim tak ada hina. Orang yang Muslim hina saya. Sampai dia kata, apa sudah berlaku pada orang Melayu kalau di Malaysia?
Tak cukupkah ustaz-ustaz Melayu kita belajar daripada ustaz orang Cina pula? Saya pun kata, mungkin hari akhirat, kalau Allah izin saya mau tanya juga, ya Allah, kenapa kau bikin orang Cina? Bikin orang Melayu saja, senang kan? Satu dunia cakap Melayu saja, semua Melayu, atau Arab saja, tak gaduh kan? Tapi itu kehendak Allah. Syu'uban qabaila, Allah yang jadi. Jangan susah hati. Maaf saya panjangkan jawapan itu walaupun sudah lewat. Ya, saya memang kalau di negara saya mana ceramah memang lama. Soal jawab minimum 45 menit. Itu saya. Kalau teman-teman saya yang lain, kalau di negeri barat minimum 1 hour. Tapi sini satu rekod juga yang paling cepat. Ya. Jadi insya-Allah muslimin juga jangan lupa doa sesama kita, dan jangan lupa doa untuk umat kita yang jadi mangsa di Gaza. Jangan lupa mereka. Kita umat Islam selalu doa, Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Dan semoga Allah ampun segala dosa kita, maafkan kita, buka minda kita supaya jangan lagi kita bermusuh sesama sendiri, islahkan sesama sendiri mengikut acuan Quran dan Sunnah. InsyaAllah bersatu, maju. Ingat orang yang belum Islam, itu target group kita. Ya, itu manusia yang perlu diselamatkan. Kalau dia syahadah, dia orang kaya, hartanya bisa dizakat. Siapa untung? Semua orang untung. Kan? Bukan hanya dia masuk Islam. Kalau dia Muslim, kalau dia ada kilang pun sudah diislamkan. Kita pandang jauh. Semua hak orang Islam jadi hak sesama umat. Itulah cara kita berjuang, fokus kepada yang lebih besar, dakwah al-Islamiyah. Mudah-mudahan Allah terima usaha kita, maafkan kesalahan kita, kelalaian kita. Dan kalau ada salah silap saya sewaktu saya ziarah Surabaya, mohon maaf juga pada masyarakat Surabaya. Dan kalau ada perkataan saya yang kasar, itu maafkan saya. Ya, saya memang tak suka berkasar, tetapi kadang-kadang mungkin perkataan itu tegas sedikit, ya, supaya umat ini mesti bertanggung jawab. Apa yang berlaku keliling kita, kenapa dakwah Islam tak hidup, kita bertanggung jawab. Kenapa umat Islam semakin jauh dari Islam, kita bertanggung jawab. Kerana kita sibuk jatuh sama sendiri, kita tidak mencari jalan islahiyah, dan kita terus menjadi saudara dunia dan akhirat. Akhirnya kita berakhir dengan tasbih al-kifara. Wabillahi taufiqi wa akhir da'wana innal hukma illa lillahi alaihi tawakkaltu wa alaihi yatawakkalun. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Maksudnya kita semua tahu maha suci Engkau wahai Allah, segala puji milik Engkau, kami naik saksi tidak yang layak disembah melainkan Engkau. Pada Engkau kami mohon maaf atas segala kesalahan kami, maafkanlah kami ya Allah. Pada Engkau kami bertaubat, terimalah taubat kami. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran Datuk.